Bienvenue dans le jardin des poètes, là où l'invisible devient mouvement et où l'âme apprend à danser avec le monde. Nous poursuivons notre voyage à travers les semailles de l'invisible dans le tome 1, le velours de la nuit. Après avoir créé dans l'absence, je vous invite aujourd'hui à entrer dans une expérience plus subtile encore. Un espace où l'on ne voit plus, mais où l'on ressent, où chaque pas devient un langage et chaque souffle une direction. Voici la danse de l'impalpable. La danse de l'impalpable. Je marche dans un monde où tout n'est que frisson, où l'air porte en secret une obscure chanson. L'espace devant moi se dérobe et s'anime, comme un fleuve d'éther dont je cherche l'abîme. Nul besoin de l'éclat pour guider ma foulée, je suis le mouvement de la nuit étoilée. Chaque pas que je fais est un geste sacré, balai de l'esprit pur par l'ombre suggérée. L'impalpable devient une souple frontière qui se livre à mon corps en sa clarté entière. Je devine le vide et j'épouse le vent, libre comme un oiseau dans le bleu du levant. La cécité s'efface en cette étrange danse, où je trouve du sort la plus noble cadence. Qu'importe le chemin si mon âme y voit clair, je suis le danseur nu du souffle et de l'éther. Et dans cette danse, peut-être découvrons-nous une autre manière d'exister, la danse de l'impalpable, extrait du tome 1. Le velours de la nuit nous rappelle que l'essentiel ne se saisit pas, mais se vit, se traverse, se ressent. Car lorsque l'âme s'abandonne au mouvement, elle trouve une liberté que rien ne peut enfermer. Si ces mots vous ont porté, alors peut-être avez-vous, vous aussi, dansé un instant avec l'invisible. Merci d'avoir partagé cet instant dans le jardin des poètes. Le voyage continue.